Well an príomhaim atá gcuin sa phlean ná taobhaiste de 5 bliana go mé daoine an a gnáthhéile chathamh trí bhean na Gaeilge sa ceantar seo. Well, is dóigh gro Gaeilge chun de Chill Dara gcónaíach, ní hé gro an irid sin Gaeilge le chlúisteáil ach bhí pócaí an. So an nás an rí mar hampla bhí ceithre teach in aice le chéile agus bhí ceithre theaglach an a thug apáistí trí bhean na Gaeilge ar fad. So bhí mion Gaeltacht loníthe in nás na rí ach ní rá Gaelscoil mar hampla timpeall sa chundé ar chorbe an am duna páistí sin ach ó hin tógu 7 ngéalscoil difriúil sa chundé. Comála sin deithnín ó hin tógu géalciláiste sa chundé chun freastal ar na páistí sin ag teacht tríd an choras. Agus dóchas chanistá géalscoil nua le noscail tomá nuad go mé géalciláiste eile sa chundé. So 2 géalciláiste 7 ngéalscoil agus tá 8 níonra agam comá. Tágan an grúpa ag seans le chéile uair seachtain ar chala an phobal an seo. Agus táim se féin ag fólam Gaeilge agus úsáidimiid an méid atá gcuin ag na sesiún. Well tá cainteoirí líofa sa ceantar tá fálamóirí agus tá daoine gan amháin Gaeilge. Agus bhí mar a géirí go mé gach duine páirteach den próisis seo. So an rud ar rinne mar ná d'agriíonn mar 5 ceardlinn do grúpaí difriúla. Tar éis na 5 cín sin, bhí cruinniú oscailte a gcuin, agus bhí sé oscailte do chuile gcuine, agus cruinniú dá teanga go bhí ann onas go mé de sé gach duine a úsáid. So seo dréacht den phlean atá scríofa a gcuin, mar ceapam mar go méach sé fíortábhachtach go bhfuil struchtúr a gcuin agus go bhfuil documéid a gcuin, faoin tros atá róing leis an Gaeilge sa ceantar seo.